My name is Mpofika Mokgetswe, and today we'll be learning idioms that start with the letter B. Le hono ke tlo le ruta ka dika tša go thoma kapa idioms starting with the letter B. Dika tša go thoma kapa lentswe la rena la mathomo ke babja. Go babja ke pelo, ke go fišegela ke pelo, eagerness of the heart. Baka, go baka le badimo. Se ke go ba magareng a lehu le bophelo ka baka la bolwetši. Being between life and death due to an illness. Go baka meriti le megaditswane. Se ke go baka madulo le bana. Fighting with kids for accommodation. Go bakela motho letšatši. Se ke go tshwenya motho ka bomo gore a hlokofale. Deliberately harassing someone to death. Se ka se sengwe ke go ipakela mello badimo. Se ke go ipiletša madimabe ka go nyatša dilo tšeo di hlokofatšago ge motho a sa hlokomela. To invoke misfortune by despising things that are painful and deadly if one is not careful. Lentswe le lengwe ke bala. Go bala dinaledi. Go bala dinaledi ke go lala motho a sena boroko ka baka la matshwenyego a pelo ya gagwe. Having sleepless nights because of stress or being troubled. Go bala dinaledi, go bala madulo ke go se dule felo ka go tee ka go iketla. A nomadic lifestyle. Please like, comment and share. Don't forget to subscribe. Next page. Go bala magolo masome a le gona. Ke go bolela ditaba tše digolo tšeo e ke go mmoledi wa tšona wa di tseba gona sa di tsebe le ganyane. To discuss important matters which the rightful owner of them either knows about or knows a little about or even doesn't know anything. Thank you very much for watching our videos. Please like, share and subscribe. Do not forget to comment what you think for future videos. Don't forget to click the blue icon, bell icon. Thank you very much.